안녕하십니까. ¿Cómo están, señores? 로마서 8장 있는 말씀을 읽겠습니다. Vamos a leer la palabra de Romanos capítulo 8. Romanos 8, vamos a abrir. 로마서 8장 11절부터 읽겠습니다. Desde el versículo 11 del capítulo 8. 찾으셨으면 읽겠습니다. Si han encontrado, vamos a leer. 예수를 죽은 자 가운데 살리신 이의 영이 너희 안에 거하시면 Y si el espíritu de aquel que levantó de los muertos a 또 Jesús 예수를 죽은 자 가운데 살리신 이가 너희 안에 거하시는 그 영으로 말미암아 너희 죽을 몸도 살리시리라. mora en vosotros, el que levantó de los muertos a Cristo Jesús vivificará también vuestros 그러므로 cuerpos 형제들아, 우리가 mortales 빚진 자로 돼 por su 육신에게 espíritu que mora en 육신대로 살 것이 vosotros. 아니니라. Así que, hermanos deudores, somos no a la carne para que vivamos conforme a la carne. 육신대로 살면 반드시 죽을 것이로되 영으로서 몸의 행실을 죽이면 살리니. Porque si vivís conforme a la carne, moriréis, mas si por el espíritu hacéis morir las obras de la carne, viviréis. 그들은 곧 하나님의 아들이라. Porque todos los que son guiados por el Espíritu de Dios, estos son hijos de Dios. 여기까지 읽었습니다. Hasta aquí hemos leído. 성경은 하나님께서 우리에게 참 많은 여러 가지 약속을 우리에게 하셨습니다. Dios en la Biblia nos ha dado muchas promesas. 만일 여러분이 누구든지를 불문하고 Sea quien fuera entre ustedes, sin 어떤 excepción, 악을 저질렀던 사람이든지 la persona, sea cual fuera la maldad que haya hecho, 불문하고 sea cual fuera la inmundicia que tenga, sin 하나님의 excepción, 말씀은 곧 하나님이십니다. la palabra de Dios es Dios. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. En el principio Dios hizo los cielos y la 요한복음 tierra. 1장에서 뭐라고 Cuando vemos 이렇게 말씀하고 en 있죠. San Juan 1, de esta manera 태초에 habla 말씀이 계시니라. que en el inicio estaba la 이 palabra. 말씀은 하나님과 함께 계시. 이 말씀 곧 하나님이시니라. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Y luego, ¿qué dice? 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 우리 그 영광을 보니 아버지 독생자의 영광 은혜와 진리가 충만하더라. Dice que todas las cosas, 우리는 그 말씀이 aquí 우리 el verbo fue hecho carne y 인간하고 habitó entre 접촉하기 nosotros y 좋게 하기 vimos 위하여 su gloria, gloria como 몸을 del 입고 unigénito del Padre, 왔습니다. para que tenga un buen contacto con el hombre. La palabra vino, se revistió de carne 오늘 그분을 예수님이라고 말합니다. y le decimos a él Jesucristo. 그분의 몸은 우리하고 똑같습니다. El cuerpo de él es igual que el nuestro. 보셨습니까? ¿Ustedes lo han visto? 예수님 실제 얼굴 안 보셨죠? Ustedes no han podido ver el rostro verdadero de 손가락 Jesucristo. 5개 Y tiene 5 또 dedos, 그리고 눈도 있고 코도 있고 tiene ojos, nariz, boca. 다른 게 뭐냐면 ¿Qué es lo 그 distinto? 몸 안에 Dentro del 하나님 cuerpo 말씀이 계신 겁니다. está la palabra de Dios. 여러분 우리는 똑같이 예수님은 하나님이신데 우리처럼 몸을 입으셨고 Jesús es Dios de la misma manera que nosotros, tiene cuerpo. 우리는 몸에다가 말씀을 받아들인 겁니다. Nosotros en este cuerpo hemos aceptado la palabra. 좀 순서가 좀 다르죠. El orden es un poco distinto, ¿verdad? 예수님은 말씀이신데 우리처럼 몸을 입고 오셨고 Jesucristo, siendo la palabra, se revistió de carne y vino. 몸이 먼저 존재했고 En nosotros ha existido primero el cuerpo y luego hemos aceptado la palabra de 순서는 Dios. 다르지만은 Aunque el orden es distinto, 예수님 몸 안에 하나님 마음이 계셨고 dentro del cuerpo de Jesucristo, dentro de Jesucristo estaba 그 말씀을 우리 마음에 받아들이면 cuando aceptamos aquella palabra en nosotros, en nuestro 그 corazón, 육체 안에 하나님 말씀이 계십니다. dentro de nuestra carne se encuentra la palabra de Dios. 그럼 예수님하고 우리가 이제 예수님하고 이제 같은 자녀가 됐죠. Dios y nosotros llegamos a ser realmente los mismos 성경은 hijos. 이야기하기를 La Biblia dice, 거룩하게 하시는 이와 el que santifica 거룩하게 함을 입은 자들이 y los santificados 하나에서 났다고 말합니다. han salido de 같은 uno 하나님으로 말미암아. mediante Dios. 자 이제 여러분 속에
하나님의 말씀이 계십니다. Dentro de ustedes está presente la palabra de 그 Dios. 성경에 있는 하나님의 말씀 이것을 La palabra de Dios que está dentro de la 우리가 Biblia. 믿음으로 마음 안에 받아들였습니다. Con la fe lo hemos aceptado en nuestro 우리가 믿음으로 corazón. 이 하나님의 말씀 내 마음에 받아들이면 Cuando aceptamos en nuestro corazón con la fe, 여러분이 누구든지 간에 sea quien fuera, 예수님처럼 여러분 하나님의 능력이 여러분 통해 나타나게 되는 겁니다. como Jesucristo, el poder de Dios se manifestará por ustedes. 근데 여러분 그런 것들이 우리 인간적인 개념이 너무 많아서 Pero hay tantos conceptos humanos 그래서 사실 우리가 정확한 믿음으로 살지 못하는 게 문제가 되는 거예요. y el problema es que exactamente nosotros no podemos vivir con fe. 자, 우리 오늘 요한복음 11장에 En San Juan capítulo 11, 그 이제 나사로가 죽었습니다. Lázaro ha muerto. 근데 예수님이 그 베다니에 찾아가셨어요. Jesucristo fue a Betania. 예수님이 그 나사로가 죽었다는 그 이야기를 들었어요. Jesucristo había oído que Lázaro murió. 사실 예수님은 나사로가 병들었다는 이야기를 듣고 Jesucristo claramente oyó que Lázaro se 나사로 동생 enfermó. 마리아 마르다가 사람을 보는 예수님이 사람 환자 병들어서 와 좀 고쳐주길 바랬어요. Marta y María deseaba que venga a curar y envió a gente diciendo el que amado está enfermo. 근데 예수님은 오시질 않았습니다. Jesucristo no vino. 아, 왜 예수님 안 모시고 왔어요? ¿Por qué no? Usted no trajo al Señor Jesucristo. Jesucristo no vino. 그냥 왔어요. Y vinieron 아니, 예수 simplemente. 말씀하시기를 말씀을 Jesucristo 주셨어요. nos dijo una palabra. 이 병은 죽을 병이 아니라 하나님의 Esta 영광을 위한 enfermedad 병이라고 했어요. no es para muerte, es para la gloria de Dios. 자, 여러분, Señores, 우리가 다 거기 가봅시다. hermanos, vamos a 예수님 trasladarnos todos 말씀하시기를 allí. Jesucristo dice, 이 병은 죽을 병이 아니라고 말했어요. esta enfermedad no es para muerte, 하나님의 영광을 위한 병이라고. es para la gloria de Dios. 그러면 Entonces, 오빠가 죽을까요, 안 죽을까요? ¿el hermano morirá o no morirá? 죽을 병이 아니라고 했어요. Dice que no es para 예수를 muerte. 믿으면. Cuando uno cree en el Señor 안 죽는 Jesús, 거예요. el hermano no morirá. 자, 이제 문제가 뭐냐면 ¿Cuál es el problema? 오빠가 점점 더 병이 심해지네요. Empeora más la enfermedad del hermano. 그래도 오빠 죽겠다. Ah, mira, si empeora y muere mi hermano. ¿Qué pasa si muere mi 죽을 것 hermano? 같은데 Creo que va a morir. 오빠 꼴까다고 죽었어요. Al final murió el hermano. 자, 중요한 것은 Lo importante que es, 오빠가 죽었어요. murió el hermano. 이제 숨이 멎었어요. Ya dejó de respirar. 시체가 됐어요. Se convirtió en un cadáver. 하늘에 식어와요. Está frío y está enfriándose. 마리아 마르다 마음에 들은 예수의 말씀이 있죠. En el corazón de Marta María tiene una palabra de Jesucristo que oyó. 이 병은 죽을 병이 아니요 하나님 영광을 위한 병이라. Esta enfermedad no es para muerte, es para la gloria de Dios. 만일에 여러분 오빠가 죽었는데 Si el hermano murió, señores, 마리아 마르다 마음에 그 말씀이 살아 있다면 y en el corazón de Marta María, si aquella palabra está viva, 마리아 마르다 어떻게 해야 하겠어요? ¿cómo debería actuar Marta y María? 오빠 죽었어? Hermano, ¿has muerto? 죽은 거 아니야. No te has muerto. 예수님이 죽을 병이 아니라고 그랬는데. Jesús dijo que no era para 내가 muerte. 볼 때 오빠가 죽은 것처럼 보이지만은 Me parece que el hermano murió, 예수는 이 병을 죽을 병이 아니라고 그러셨어. pero Jesús dice que esta enfermedad no es para muerte. 근데 죽었잖아. Pero has 죽은 muerto. 건 사실이야. Es una realidad que 그렇지만 murió. 예수님 말씀 더 진실해. Pero la palabra de Jesucristo es mucho más verdadera. 예수님이 죽지 않아. 이건 오빠가 저 살아날 거야. Sí, tú vas a resucitar, dice que no es para muerte. Jesús dijo. 예수님이 거짓말 하시지 않잖아. Jesús no miente. 그럼 내 말씀 그대로 되는데 Y tal como lo dice, 오빠가 se cumple. 살아날 거야. Tú vas a revivir. 너 무슨 그런 정신없는 소리 하고 있어. Por favor, estás diciendo 오빠 locuras. 숨을 쉬지 않잖아. No respira el hermano. 죽은 거야. Ya murió. 아니야, 우리 오빠 안 죽었어. Mi hermano no murió. 죽었잖아. Murió. 안 죽었어. No murió. 죽었어. 안 Murió. 죽었어. No murió. 둘 중에 하나가 믿는 그렇게 됐어요. Uno de los dos. Cuando uno 우리는 cree 예수님 así, 말씀보다도 más que la palabra de Jesús, 형편을 보고 살아왔기 때문에 ya que hemos crecido viendo la situación, hay gente que cree la 마리아도 situación. 그랬고 María también, 마르다도 그랬고 Marta lo mismo, 박옥수 목사도 그랬고 Pastor Oxupar lo mismo. 여러분도 그랬어요. Ustedes también han sido así. 형편이 죽었으면 죽었다. Si la situación dice que murió, murió y punto. El doctor también. 죽었다고 말해요. Y dice que 근데 murió. 예수님은 이 병 죽을 병이 아니라고 그랬는데 Pero Jesús dice que esta enfermedad no es para muerte. 자, 이제 이것이 성경에서 일어난 모든 문제는 여기서
발생하는 거예요. Todo problema que surge en la Biblia empieza de aquí. 하나님은 인간이 아니십니다. Dios no es hombre. 하나님이 살았다 그러면 Si Dios dice que está vivo, 결론적으로 산 겁니다. al fin y al cabo vivió 우리는 ya. 그런 하나님하고 접해본 경험은 적고 Pero realmente tenemos 인간 pocas ocasiones 세상에서 que hayamos 10년, conocido a ese 30, 40, Dios. 40 이렇게 오래 살아왔기 Hemos 때문에 vivido en el mundo del hombre 20, 30, 40 años, mucho tiempo, 인간적인 관념을 가지고 있는 겁니다. y tenemos nosotros ideas del hombre. Las ideas del hombre, 사람이 여기 누워 있는데 el hombre está acostado 숨이 aquí, 멎었고 ya dejó de respirar, ya no tiene pulso, el cadáver está frío, 흔들어도 정신이 없으면 por más que uno le mueve y 우리 no responde, 경험은 그걸 가지고 죽었다고 말. con nuestra experiencia decimos que eso es 근데 이제 morir. 예수님의 말씀은 Pero en la palabra de 나사로 Jesucristo 죽은 게 아니라고 말합니다. dice que Lázaro no es muerto. 자 이제 우리는 거기서 우리가 Allí 지금까지 가졌던 모든 경험이나 지식을 가지고 experiencia. 있기 때문에 tenemos todos los conocimientos nuestros en ese momento. 아니야 나사로는 죽었어. No, Lázaro está muerto. 우리 그렇게 믿고 있습니다. Así estamos 아니야 우리는 creyendo. 나사로는 오빠는 죽었어. Lázaro, nuestro hermano, murió. 그 이야기를 하려면은 Y cuando uno quiere hablar de esta 예수님을 manera, 불신해야만 그 이야기를 할 uno 수가 puede hablar de 있는 tal 겁니다. manera cuando desconfía en el Señor Jesús. 그래서 우리가 이제 가장 어려운 문제가 뭐냐면 El problema más difícil, ¿cuál 우리가 es? 세상에 보고 듣고 경험한 이 경험하고 Lo que vemos, lo que oímos, la experiencia que tenemos en el 예수님의 mundo. 생각하고 다른 그 부분의 차이만 정확히 알면 Si claramente sabemos que hay diferencia con el Señor Jesús, 오늘 아침에 여기 앉은 여러분 다 굉장한 사람으로 변합니다. realmente ustedes cambiarán a personas maravillosas. Todos los que están aquí. 믿어집니까? ¿Ustedes lo pueden creer? 믿어집니까? ¿Ustedes lo pueden creer? 여러분 왜 문제가 있습니까? ¿Por qué surge el problema? 예수님 우리 가운데 안 계셔서? Jesucristo no está presente en medio de 여러분 nosotros. 계시는데 Está en medio de 여러분 nosotros. 그 문제 하나 해결 못해요? Y no podemos resolver ese problema. 여러분 어린이를 다쳐요. Viene un problema. 자 문제가 있어요. Surge un problema. 자동차 고장이 났어요. Se descompuso el carro. 아 자동 잘 고친 정비가 있으면 Ay, si tuviésemos un buen mecánico que repare bien. 고쳐달라고 그래. A ver, pide para que te repare el carro. 혹시 어디 가야 하는데. Y ya a las 2 tenemos que partir. 난 Ve, 자동차 고장나 전혀 걱정 안 할 거예요. no me preocupo entonces para 만약 que 예수님을 믿는 믿음이 있으면 el hecho de que se descomponga el carro. Si tenemos la fe en Jesús, 어떤 문제가 일어나든지 간에 sea cual fuera el problema que surja, 예수님이 일하기 때문에 Jesucristo va a 그 trabajar. 문제에서 여러분 벗어나게 되고 Ustedes podrán salir de ese 문제가 problema 없는 것처럼 평화로울 수 있고 y como si 기뻐할 수 fuera 있고 que no 즐거워할 tienen 수 paz, no tienen problema, estarán en paz, en felicidad y 있고. 자, 지금 disfrutarán. 문제는 뭐냐면 ¿Cuál es el 오늘 problema? 대부분의 목사님들이 La mayoría de los pastores, 성경적인 관련보다도 más que la 우리가 Biblia, 성경에 말한 우리가 가진 다른 예수님의 세계를 가지고 이야기하기 때문에 uno habla con un mundo distinto que es el mundo del Señor Jesús y no le entiende. 그것 차이예요. Eso es la diferencia. 정확하게 여러분들이 예수님 믿는 믿음을 가지고 있다면 Exactamente, si ustedes tienen la fe de creer en Jesús, 여러분 속에 지금부터 여러분 작은 예수가 됩니다. dentro de ustedes desde ahora serán un Señor 예수님 Jesucristo 역사했던 그 pequeño. 역사들이 여러분을 통해 나타날 수 Esa manifestación que surgió en el Señor Jesús 그 surgirá en 말씀을 ustedes. 믿으면 Y si ustedes creen esa 여러분 그 palabra, 믿음으로 여러분 어떤 문제를 해결할 수가 있는 거예요. mediante esa fe, sea cual fuera el problema, lo resolverán. 제가 이런 얘기를 많이 했습니다만 Yo he hablado mucho de esto. 지금부터 오래전에 한 7, 8년 전인가요? Hace 7, 8 años atrás, 최요한이가 정갈에서 죽어갔었죠. Joan Choi fue picado por un escorpión y va muriendo. 병원에 데려갔는데 Le habían llevado al 의사가 hospital 말했어요. y el doctor dijo 데려가라고. que lo lleve, 죽었습니다. 이 사람. que esta persona murió. 도와주십시오. Ayúdenos, por favor. 정갈에 쏘인 사람은 Cuando es uno picado por el escorpión, 그때 바로 데려와도 살기가 극히 어렵습니다. por más que le traigan al momento, es muy difícil de que sobreviva. 지금 이 사람은 정갈에 쏘인 지가 여러 시간이 지났습니다. Ya ha pasado horas de que él haya sido picado. 적어도
밤 12시 전에 쏘였는데 Ya el mínimo a las 12 de la noche habrá sido 병원에 picado 오후 3시쯤 됐습니다. y era las 3 de la tarde cuando llegaron al 적어도 hospital. 15시간이 지났습니다. Mínimo había pasado 15 horas. 증갈의 독이 El veneno del 심장에까지 escorpión 갔습니다. ya había llegado al corazón. 죽습니다. Morirá. 데려가세요. Llévelo, 데려가세요. llévelo. 병원에 쫓겨났어요. Y le echaron en el hospital. 다음 병원에 가서 Fue al otro hospital 똑같은 이야기를 들었어요. y había oído lo mismo. 사정을 했어요. Y le suplicaron, ayúdenos por favor. 저도 좀 도와주십시오. Por favor, por favor, ayúdenos. 눕혔습니다. Le acostaron en la cama, 인거 주사를 맞고 했습니다. le habían puesto el 그러다 suero 잠시 숨이 멎었습니다. y dejó de respirar un momento. 의사가 다시 심폐소생술했습니다. El doctor le hizo CPR de nuevo 그래가지고 y luego, 다시 맥이 뛰기 시작. después de 2 horas, empezó a 그때 latir. 상태가 Ese estado, 혈압이 20이었고 la presión era 20, 체온이 17도였어요. la temperatura era 17. 거의 시체입니다. Era como un cadáver. 이제 거기 지부장이 울면서 저한테 전화를 했어요. Y el líder, el director de ese lugar me llamó llorando. Pastor Joancho, estás muriendo. Hombre, tranquilo, tranquilízate. 차분히 이야기를 해봐. 무슨 소리야? Habla con calma. ¿Qué estás diciendo? 목사님 죄송합니다. 차분하게 하겠습니다. Pastor, disculpe, voy a hablar con calma. 요한이가 증갈소에 죽어가고 있다. Joan Choi, siendo picado por el escorpión, iba muriendo. 여기서 라이베리아까지 직항이 없어서요. De Corea hasta Liberia no había un vuelo directo 18시간이 걸렸는데 y uno tarda 18 horas. 의사 보내면 벌써 죽었을 거예요. 약을 보내면 죽었어. Si enviamos doctor, si enviamos medicamento, igual ya iba a estar 그때 muerto. 내 마음에 무슨 생각이 일어났냐면 En ese momento que pensé en mi corazón, 요한이에게 내가 믿음을 이야기해야겠다. tengo que hablar acerca de la fe a Joan. 내가 요한이하고 통화할 수 있나? ¿Puedo hablar con Joan? 예, 목사님. 야, Sí, 요한아, pastor. 오늘 전화 받. Joan es Pastor Oxupar. 제가 통화가 됐습니다. Y yo llegué a hablar con él. 요한아, 너 내 목소리 들려? Joan, ¿tú oyes mi voz? 목소리. Sí, pastor. 너는 다 죽어왔는데 왜 웃어요? Ya va muriendo él. ¿Por qué ustedes se ríen? 우리 지금 심각한 이야기 하는데. Estamos hablando de algo muy serio, de algo muy serio. 너는 아프리카 산 증갈에 쏘였대. Dice que ha sido picado por el escorpión de África. 죽어가고 있대. Tú ahora estás muriendo. 근데 요한, 난 오늘 아침에 성경을 읽었어. Pero Joan, yo he leído la Biblia esta 오늘 mañana. 아침 이사야 40장 31절을 읽었어. Isaías 40, 31. 거기 뭐라고 기록됐냐면 ¿Qué es lo que está escrito ahí? 오직 여호와를 앙망한 자는 새 힘을 얻으리라. Los que esperan en Jehová obtendrán nuevas fuerzas. 요한아, Joan, 성경 66권은 전부 하나님의 los 66 libros de la Biblia son palabras de Dios. 하나님은 절대로 거짓말하지 않으셔. De ninguna manera Dios 지금 miente. 너는 어젯밤에 잘 때 증갈에 쏘였대. Dice que te ha picado el escorpión cuando dormías anoche. 심장까지 가서 Ahora ya el veneno llegó hasta el 심장이 corazón 한번 멎었대. y el corazón dejó de latir en una ocasión y tú estás muriendo ahora. 2시간 더 넘기기 어렵대. Es difícil de que pases 2 horas. 요한 그런데 Pero 성경은 Joan, 뭐라고 말하냐면은 ¿Qué es lo que la Biblia dice? 오직 여호와를 앙망한 자는 새 힘을 얻으리라고. Pero los que esperan a Jehová tendrán nuevas 요한아, 이 fuerzas. 하나님은 한 번도 거짓말하지 않으셔. Joan, Dios jamás miente. 네가 죽고 싶으면 그냥 죽으면 돼. Si quieres morir, simplemente puedes morir. 만일 네가 하나님을 앙망하면 Pero si tú esperas en Dios, 분명히 너에게 새 힘을 줘 약속이 새 힘을 주실 거야. sin lugar a duda, Dios te va a dar una nueva fuerza a ti. 너는 정갈 독을 이기지 못하고 죽어가고 있어.
tú no puedes vencer el veneno del escorpión, estás 네가 정갈에 muriendo. 도그리면 새 힘이 필요해. Si quieres vencer el veneno del escorpión, necesitas una nueva 하나님은 fuerza. 절대 거짓말하지 않으시고 Dios jamás miente. 네가 하나님을 앙망하면 Si tú esperas en 새 Dios, 힘을 주실 거야. Dios te dará una nueva fuerza. 요한아, 그럼 네가 무슨 일이 난지 알아? ¿Sabes lo que va a ocurrir en ti? 너는 정갈의 독을 이길 수가 있어. Tú podrás vencer el veneno del escorpión. 저는 이 말씀 내 마음에 확실하게 믿음이 왔습니다. Yo tuve la fe clara hacia esta palabra 이야기할 수 있었습니다. y yo podía hablar. 자, 약 먹는 거는 먹고 꿀떡 삼키하는데 El tomar medicamento, uno pone la y 말씀을 traga. 믿는 건 El creer en la palabra. 안 해도 돼요. No hace falta que y trague. 아, 그렇구나 하고 믿으면 돼요. Uno solamente tiene que creer diciendo, es así. 하나님은 절대 거짓말하지. Jamás Dios miente, Joan. 전부 하나님의 말씀. Los 66 libros de la Biblia es la palabra de Dios. Si tú realmente crees, 하나님은 약속대로 conforme a la promesa de Dios, 너에게 새 힘을 주실 거예요. a ti te dará nuevas fuerzas. 그러면 Entonces, 너는 정갈의 독을 이길 수가 있어. tú podrás vencer el veneno del 살아날 escorpión 수가 있어. y tú podrás 요한아, revivir. 이 말씀을 믿어야 돼. Joan, debes creer en esta palabra. 분명한 하나님의 말씀입니다. Es la palabra clara de Dios. 요한이가 이제 자기가 죽는다고 생각을 했어요. Joan pensaba que él moriría. 선생님 너무 억지했습니다. Realmente sentía una presión en el corazón. 그 전에 이제 요한이가 이제 화장실 가다 쓰러졌는데 Una vez él cayó mientras iba al baño 막 그 이제 쓰러지는 거 막 달려가 봤어요. y habían corrido cuando él 소변을 cayó 배설하고 y él había hecho todas sus necesidades 심장이 멎어가는 거예요. y ya el corazón ya dejaba de latir. 심장 얼마나 때는지. Y el director le pegaba y le pegaba el- 막 이제 숨이 멎어가는 거예요. y ya él dejaba de respirar. 병원에 왔어요. Y vinieron al 두 hospital. 번째 병원에 숨이 En 멎었는데 el segundo hospital dejó de respirar 선생님이 너무 억제 와서 y ya sentía muchísima presión 차라리 죽는 게 en el 낫다. corazón y él pensaba, prefiero 그러니까 morir. 무슨 생각하냐면 ¿Y qué pensó en ese 미국 momento? 달라스 비행기를 타고 이제 그 아프리카로 갈 때 Él cuando iba de Dallas a África en el avión, 아버지가 달라스 공항에 왔어요. el padre había venido al aeropuerto de Dallas. Que te vayas bien. 끌어안아줬어요. Fuertemente le abrazó al hijo 이거는 살단에 와. y luego le dijo, que te vayas bien. 그 생각이 났어요. Él se acordó de eso. 죽기 전에 Antes de morir, 아버지 품에 한 번 더 안기고 싶다. él quería estar en el regazo de su padre. 말이 안 되죠. Absurdo, ¿verdad? 아버지 달라스 계시는. El papá está en Dallas. 그렇지만 하나님은 Pero Dios 여러분 estaba 정말 con Joan. 감사해서 Qué agradecidos nos sentimos. Dios, 교회 안 와도 por más que ustedes no vengan a la iglesia, 만날 수가 있습니다. ustedes lo pueden encontrar. 여기 와서는 하나님의 말씀을 들어야 하기 때문에 Pero tienen que venir aquí a oír la palabra de 배워야 Dios. 하기 때문에 Tienen que aprender la 또 내가 Biblia. 하나님 감사한 마음을 토해야 하기 때문에 Y ustedes tienen que expresar el corazón de agradecimiento hacia Dios. Deben tener culto. 오는 것입니다. Es por eso que uno 그러니까 여러분 viene. 이 교회 밖에서라도 Pero aunque sea 산 estén 속에서 fuera de la iglesia, estén dentro de un bosque. Disculpe que le 절에 diga, 가서라도 por más que ustedes vayan a un templo budista, si creen en Dios, 마음 안에 역사합니다. Dios trabaja en el corazón de 그 ustedes. 말씀이 내 마음 안에도 자리를 잡을 때 Cuando esa palabra entra en mi corazón y se 저는 establece en mi 요한의 corazón. 마음에 En el corazón de 이 Joan, 말씀을 믿게 하고 싶었어요. yo quería que él llegue a creer en 그래서 esta 제가 palabra. 전화를 요한하고 통화를 한 거예요. Y yo por teléfono hablé con 너는 Joan. 아프리카에서 한 정갈 쏘였어. Tú has sido mordido por el escorpión de África y tú 근데 estás 여러분 요한아 muriendo. 들어봐. Pero Joan, 하나님 óyeme bien. 절대 거짓말하지 않아. Dios jamás 이 miente. 성경에 뭐라고 ¿Qué es lo 기록됐냐면 que dice la Biblia? 난 굉장한 말씀을 발견했어. Yo he descubierto una palabra 4장 maravillosa. 31절인데 Es Isaías 난 어쩜 이 성경을 읽었어. 40:31. Yo he leído 이 esta 성경에 뭐라고 palabra. 돼 ¿Y 있냐면 qué es lo que la palabra dice? 여호와를 악망하면 Los que esperan a Jehová 힘을 얻는다고 돼 있어. tendrán nuevas fuerzas. 넌 다른 아무것도 하지 말고 No hagas absolutamente nada. 하나님을 믿어. Solamente cree en 하나님 Dios. 기대해. Apóyate en 하나님 Dios. 바라봐. Pon tus ojos en Dios. Dios te dará una nueva fuerza a ti. 정갈의 독을 이길 수가 Y tú podrás vencer el veneno del escorpión.
대부분 사람들 성경 이렇게 믿지 않습니다. La mayoría de las personas no creen de esta manera en la Biblia. 지식으로 Con el 그렇구나 하고 conocimiento que uno tiene, es así, dice. 성경은 여호와 악망새 힘을 준다고 했습니다. Pero la Biblia dice, pero los que esperan a Jehová tendrán nuevas fuerzas. 하나님 악망했는데 Y digamos que uno espera en Dios 힘을 안 주면 y no le da nuevas fuerzas. 하나님이 거짓말쟁이 되는 겁니다. Dios viene a ser un mentiroso. 우리 하나님 거짓말쟁이가 아니기 때문에 Nuestro Dios no es mentiroso. 우리 하나님 악망하면 Si esperamos en Dios, 힘을 주십니다. nos va a dar una nueva fuerza. 확실한 겁니다. Eso es seguro. 저는 설교하는 사람입니다. Yo soy una persona que predica. 왜 설교를 합니까? ¿Por qué predico? 여러분 마음 안에 하나님 말씀이 살아 역사하도록 하는 일입니다. Yo hago la obra de que la palabra de Dios trabaje estando vivo en el corazón de ustedes. 목사님들 설교는 La mayoría de los sermones de muchos pastores hoy en 우리 día, 마음을 우리 어떤 행동을 일으키려고 합니다. ellos quieren como que levantar alguna obra en nosotros. Ama a otros, ama al prójimo. 우리가 해야 하는 게 아니고 No es que nosotros debemos hacer. Jesús es quien debe hacer. 자매님도 그 이야기했지요. La hermana que testificó hace un momento dijo lo 선한 mismo. 사마리아 이야기해서 Que la palabra del buen samaritano, 사마리아인인 줄 알았어요. que ella pensaba que era el buen samaritano. 웃기죠. Qué 우리가 다 죽으면 simpático. 어떻게 살리는데? ¿Cómo vamos a poder salvar a una persona que va muriendo? ¿Verdad que sí? 해요? ¿Cómo vamos a salvar? 성경에서 선한 사마리아인은 예수님을 가리켜요. En la Biblia, el buen samaritano se refiere al Señor 그리고 Jesús. 우리는 강도 만난 자예요. Nosotros somos los hombres que se han encontrado con los ladrones. 구원자입니다. Nosotros somos los que son 그러니까 다른 salvados. 사람 우리를 구원해 줘야 하는데. Otra persona debe salvarnos a nosotros. 남을 구원한다. El que ustedes puedan salvar a otros sin ser salvos. 또 안 되는 이야기인데. Es absurdo. 대부분의 교회는 이렇게 가르칩니다. La mayoría de la iglesia enseña de esta manera. Tienes que poner empeño, haz esto, tienes que ser fiel, cumple la ley, sí, ofrenda, ama. De esta manera va enseñando. 거기에 마음이 다가 있어요. Y todos echan el corazón en eso. 그렇지 않습니다. La Biblia no es así. 내가 뭘 해야 하는 게 아니라 No es que uno debe hacer algo. 일을 해야. Jesús es quien debe 여기서 trabajar. 2장 8절에 En Efesios 2:8 dice, 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원 얻었나니 y mediante, 이것이 너희에게 porque por gracia sois salvos por medio de la fe, y esto no de vosotros, pues don de Dios. En el 9 que dice, 행위에서 난 것이 아니니. no por obras. 따라해 보세요. Repitan conmigo, 행위에서 난 것이 아니니. no por obras. 행위에 난 것이. Sí, no por obras. 그러나 우리 구원받기 우리 행위는 아무 필요가 없어요. Para que recibamos la salvación, nuestra obra no tiene nada que ver. 오늘 많은 교회는 예수님이 해야 할 일을 우리를 보고 해야 천국 간다는 거예요. Pero muchas iglesias dicen que nosotros debemos hacer algo que Jesucristo debe hacer. 그렇다면 예수 안 믿어야지. Si pudiésemos lograr, ¿para qué creer en Jesús? Porque no podemos hacerlo. Jesucristo lo hizo a nosotros y debemos aceptar eso. 수십 년 다녀도 Por más que uno congrega años en la iglesia, 얼마나 많은 사람들 죽음 앞에서 tanta gente delante de la muerte, 평생 복음을 위해서 일한다고 교회 헌금하고 11조하고 그다음에 또 봉사하고 toda la vida para ofrendar por la iglesia, hace algo bueno, ofrenda, realiza reuniones de oraciones y presta servicios, 그 마음에 하나님 믿는 마음은 없어요. pero no tiene la fe de creer en Dios. 착하게 해서 천국 안 가겠나? Yo hice así buenas cosas, ¿no iré al cielo? 제가 아프리카 나라에 갔는데 Yo fui en un país de África, 예수 믿는다고 14년 동안 감옥에 있었던 사람이 있어요. me encontré con una persona que por creer en Jesucristo estuvo 14 años en la prisión. 그 나라에서 저는 아프리카 동남아입니다. Perdón, no era África, era en medio de Asia. 예, 그분이 이제 뭐라고 했냐면 Él que me dijo a mí 자기는 하늘나라 갈 수 있대요. que él podía ir al cielo. 내가 이제 물었어. 어떻게 Yo le 합니까? pregunté, ¿cómo usted va a ir al cielo? 내가 예수님이랑 감옥에 14년 동안 있었습니다. Yo estaba 14 años en la cárcel por Jesucristo. 제가 이야기한 목사님 Yo le dije, pastor, 성경에는 en la Biblia 행위로는 안 된다 그랬어요. dice que con las obras no podemos ir. 감옥에 14년 그건 행위입니다. Usted estuvo 14 años, eso es una obra. 이분이 화를 냈어요. Se enojó él. 목사님 감옥에 가본 적 있습니까? Pastor, ¿alguna vez usted fue a la cárcel? 저 많이 갔습니다. Yo fui muchas veces, le dije.
매주 한 번씩 갔어요. Iba una vez por semana. 10년 동안 Durante 10 años 교도소 재소자를 가르치러. iba para enseñar a los prisioneros de la 내가 cárcel. 감옥에 들어가 본 적은 없어요. Nunca entré dentro de la cárcel. 목사님 제가 감옥에 나무 고생한 줄 아십니까? Pastor, ¿usted cree que estando en la cárcel solamente sufrí yo? 내 아이와 아내는 거지가 됐습니다. Mis hijos, mi esposa eran unos 내 mendigos. 아내는 Mi esposa 길거리에서 과일 껍질 주워 먹고 tenía que comer cáscaras de frutas en la calle. Ella sufría como un 내 mendigo. 이런 고생을 했는데 하나는 못 갑니까? Yo sufrí de esta manera. ¿Cree que no me merezco ir al cielo? 아니요. 정말 No. 훌륭한 일을 했습니다. Ha hecho algo brillante usted. 그렇지만 Pero 성경에는 en la Biblia 행위로 안 된다 그랬어요. dice que no se puede lograr mediante las obras. 행위는 안 됩니다. No se puede por las obras. 오늘날 많은 교회가 신앙을 거꾸로 가르칩니다. Hoy en día muchas iglesias enseñan al revés la vida de fe. 저 장로님 신령해. Ese anciano es tan espiritual. Ese diácono, tanta gracia nos otorga. 뭐 진리가 출출 흘러. Sí, la verdad en él, como realmente sobreabunda. Hablan acerca de las obras, 예수님의 십자가의 피에 대해서. acerca de la cruz del Señor Jesucristo. 행위에서 난 것이 아니라 그랬어요. Señores, no es por obras. 그래 제 요한이가 요한 정말서 조이 죽어가고 있는데 Estaba muriendo por el 무슨 착한 일 escorpión. 하겠습니까? ¿Qué cosa buena hará? 무슨 성금을 하겠고? ¿Cómo es que él ofrendará? 못해요. No se puede hacer. 성경 말하기를 Y la Biblia dice, 행위에서 난 것은 이- 것이 아니니 no por obras. 행위에 난 게 아니. No por obras, dice. 오늘 많은 교회는 Hoy en día muchas iglesias 선한 행위를 해야 할 수 있다고 합니다. dice que lo lograremos haciendo buenas 마음에 obras. 믿음이 없는 마음으로 선한 행위하는 그 아무 의미가 없는 겁니다. Ahora, si tienen buenas obras sin tener la fe en el corazón, ningún sentido hay. 목사님이 나한테 얘기했습니다. Ese pastor me dijo a mí, 박목사님 감옥에 가봤습니다. Pastor, ¿para usted alguna vez fue a la 가만 보니까 cárcel? 우리 가족 다 No sufrí yo 고생했는데 solamente, sufrió toda la 그래, familia. 하나는 못 간단 ¿Y 말입니까? usted cree que así no podré ir yo al cielo? 난 성경을 이야기합니다. 목사님. Yo hablo acerca de la Biblia, pastor. En la Biblia 행위에서 난 것이 아니라고 말합니다. dice, no por obras. 화를 내며 갚으려. ¡Ah! Se enojó y se fue. 안타까웠습니다. Era penoso. 그 나라에서 성자처럼 존경하는 대표적인 목사님. Era un pastor realmente que lo servían como un santo en ese país. 그런 Era un 분들에게 país 성경 이야기를 pastor 하는 겁니다. representante. Y yo hablo de la Biblia 감옥에 con 가는 las personas. 행위입니다. El que vaya a la cárcel, eso es 근데 우리가 obras. 믿는 것하고 행위하고는 다릅니다. El creer y las obras son 어떤 algo 믿어도 행위가 distinto. 없을 수 있고 Puede que no 어떤 행위 tenga 없어도 obras 믿을 수 creyendo 있고 y puede que sin fe puede 다른 겁니다. creer. Es 자, 이제 distinto. 우리는 성경에서 뭘 배워야 하냐면 ¿Qué es lo que debemos aprender en la Biblia? 나사로가 죽었는데 Lázaro murió, 예수님이 죽은 나사로를 살리러 갔습니다. pero Jesús fue a salvar a Lázaro que murió. 이 병은 죽음에 이르는 병이 아니기 Esta enfermedad no es para 때문에 muerte 살리러 가는 겁니다. y va para 그래서 resucitar. 예수님이 제가 베다니에 가셨을 때에 Jesucristo cuando va a Betania, 나사로 여동생이 둘이 있었는데 Lázaro tenía dos hermanas, 이제 그 마르다와 마리아입니다. eran Marta y María. 언니 마리아는 좀 이성적인 사람이고 María era una persona más 동생 lógica. 마리아는 좀 약간 정적인 사람이었어요. Marta era una persona 이제 más 예수님 emocional. 오신다는 이야기를 들었는데 Cuando había oído que vino 마리아는 Jesucristo, 나가질 않았어요. María no salió. 예수님께 너무 섭섭했어요. Estaba muy triste delante de 우리 Jesús. 오빠가 병들었다고 얘기했을 때 오셨으면 되는데 Él debía venir cuando se enteró de que mi 뭐 hermano, 때문에 había 오시지 enfermado. 않고 다 죽은 뒤에 오셨어. ¿por qué razón no vino y viene recién? 이제 우리 Que ya 오빠는 murió. 죽었어. 죽은 지 Mi 나흘이나 hermano murió, 됐어. pasó 4 días que ha muerto. 마리아는 예수님 너무 섭섭했어. María estaba tan 예수님 triste por 본래 우리를 Jesucristo. 사랑해 주셨는데 Realmente Jesús nos amaba a 우리 오빠가 nosotros. 죽었는데 왜안 오시고 ¿Y por qué no vino cuando le dijimos 죽은 que 뒤에 estaba enfermo? 너무 이제 속이 상했어. Y estaba pero tan triste. 마르다는 좀 이성적인 여자였어. Marta era una persona más lógica, más racional, aunque estaba molesta en su corazón. 예수님은 맞았어요. Sale afuera y se encuentra con Jesucristo 구에 가서 y va
a la esquina 예수님이 del pueblo 마르다를 만났습니다. y Jesús se encuentra con Marta. 마르다가 뭐라고 말하냐? Marta, ¿qué es lo que le dice? 주께서 여기 계셨다면 내 오라비가 죽지 않아야. Señor, si tú hubieses estado aquí, mi hermano no hubiese morido. 왜 오빠가 살아있을 때 와서 안 살려주고 죽은 뒤에 뭐 하러 왔느냐? ¿Por qué usted no vino cuando el hermano estaba vivo? ¿Por qué viene recién que él murió? 예수님은 죽었는데 뭐 하러 왔느냐? Quiere decir, ya murió, ¿para qué usted viene? 살리러 왔지. Vine para salvar. 근데 마르다는 Pero Marta, 예수님이 죽어가는 오빠를 고칠 수 있지만 죽은 오빠를 살릴 건 안 믿으니까 ya que no creía que salvaría al hermano que había muerto, 섭섭한 거예요. estaba muy triste. 진작 오시지. ¿Por qué no se 지키시러 apuró en 와서 venir? Y ya 고쳐주시지. murió. ¿Y 병자 por 고치지만 qué no 죽은 vino 사람 y le 살릴 건 curó? 안 믿은 거예요. Y no había creído que resucitaría al muerto. 예수님 말했습니다. Jesús dice, 네 오라비가 다시 살리라. tu hermano vivirá. 안 믿어지는 거예요. No podía llegar a creer en eso. 벌써 죽은 지 4일이나 Ya pasó 4 días que murió 냄새가 나는데 y ya hiede. 마르다가 간신히 참고 하는 말이 Marta se aguantaba y al final dice, 마지막 날 부활에는 다시 살 줄 믿나요? yo creo que en el día postrero Él resucitará. 예수님 지금 산다고 하는데 Jesús dice que ahora va a vivir, 마리아 마르다 마지막 날 부활 수천 년 pero 지난 뒤에 María y Marta en el corazón dice, después de miles de años, 예수님은 나는 부활이요 생명 나를 믿는 죽어도 살겠고 yo soy la vida, la resurrección, por más que esté muerto, vivirá. 살아서 믿는 자 영원히 죽음 보지 않는다. Por más que realmente estando vivo, nunca verá la muerte. Sí, creo en ello. 약간 이제 좀 자기 민망한지 Y no sé si ella, 마리아를 불렀어. como que se sentía avergonzada, dio marcha atrás 마리아 나왔습니다. y María viene afuera y le dice a Jesús, 죽게 얘기했을 우리 오빠가 죽지 않겠나요? Señor, si tú hubieses estado aquí, mi hermano no moriría. 마리아 마음에는 예수 우리를 사랑해서 오빠가 아프다 와서 고쳐줄 줄 알았는데 Ellas pensaban, Jesús nos ama cuando le decimos que está enfermo, 죽은 뒤에 vendrá y 왜 le 왔느냐는 curará. 뜻으로 Y como si fuera que, ¿para qué viene si ya murió? 한 마음을 가지고 Ese corazón triste tenían ellas. 사실 문제가 뭐냐면 ¿Cuál es el problema? 우리가 그 예수 그리스도의 말씀을 성경을 통해 읽으면서 La palabra de Jesucristo mediante la Biblia, mientras que vamos leyendo, 어떤 성경은 그럴 수 있겠구나 믿어지고 algunas palabras decimos, bueno, puede ser así. 어떤 성경 진짜 이렇게 됐을까? Algunas palabras decimos, ¿será que habrá sido así en realidad? 5개로 5천 명을 먹였다. ¿Cómo con 5 panes de cebada va a dar de comer a 5,000? 요즘 많은 신학에서 En la teología hoy en 이제 día, 그 학생들을 가르칠 때 cuando enseñan a los estudiantes, 예수님의 말씀을 가르칠 때 cuando enseñan la palabra de Jesucristo, 인간적으로 과학적으로 가능한 얘기만 하지 가능하지 않은 건 믿질 않습니다. dice que solamente enseñan lo que es posible conforme a la ciencia, pero lo que no es posible no enseñan. 신학자들이 성경을 다시 이제 해석하기 시작합니다. Los teólogos vuelven a interpretar la Biblia. 보리떡 5개로 5천 명 먹인 것은 El dar de comer a 5,000 con 5 panes de cebada 논리적으로 보리떡 5천 명 말도 안 되니까 realmente es algo tan irracional. 이제 되도록 만드는 겁니다. Entonces hace para que eso sea 고생 posible. 많이 했죠. Habrá sufrido 그래서 mucho. 예수님이 5천 명을 먹이실 때 Y cuando Jesús dio de comer a 그들의 5,000, 음식을 다 싸가지 왔었다. ellos todos habrán traído para su propia comida 감춰놨다가 y lo habrán escondido. 기도할 때 다 끄집어냈다. Y cuando Jesús oraba, todos lo sacaron. 5천 명을 먹였다. Por eso dio de comer a 5,000. 그 자기 인간적으로 가능한 것을 믿고 가능한 건 안 믿습니다. Cree lo que es posible humanamente y lo que no es posible no cree. 제가 아는 어떤 사람은 Yo conozco a una 미국 persona, 신학 박사 과정을 밟았는데 él terminó el PH de doctora en teología en Estados Unidos 오래 가야 한 이유가 뭐냐면 y no podía recibir realmente el título, 예수님께서 처녀의 몸에 태어났다. 그 일을 받아들이지 못했어요. no podía aceptar el hecho de que Jesús haya nacido 그걸 de una 얘기했다고 virgen. 박사학위를 안 준다고 합니다. Y dice que porque él mencionó eso, no le daban el doctorado. 그 맞는 부분만 이야기를 하는 거예요. Solamente hoy en día dicen cosas que son posibles. 뭐 그런 예수 뭐하러 믿어? 나는 Entonces, ¿para qué uno va a creer en Jesucristo? 말도 안 Realmente 돼. es absurdo. 우리 예수님은 하나님이시다.
Jesucristo es 저는 Dios. 그 하나님을 믿으면서 Yo creyendo en ese Dios, 하나님 내 속에 살아 역사하는 걸 수없이 많이 경험을 했어요. en miles de ocasiones he experimentado cómo Dios estando vivo ha trabajado. 예수님이 하나님이신데 Jesús es Dios. 죽은 나사를 왜 못 살립니까? ¿Por qué no va a poder salvar a Lázaro que murió? 근데 거기에는 예수님 말고 누가 있었냐면 ¿Quién estaba presente allí aparte del Señor Jesús? Estaba María, estaba Marta, 예수님의 제자들도 있었어요. estaban los discípulos de Jesucristo, estaban los judíos 그리고 예수님이 계셨어요. y estaba Jesucristo. 나사로 다시 산다는 사실을 믿는 분은 예수님 한 분이었어요. El único que creía que Jesucristo volvería a vivir era Jesucristo. 예수님이 그 속에 일을 하시기 위해서 Jesucristo, para trabajar dentro de Él. 만약 오늘 아침에 여기 앉은 분이 여러분 누구든지 간에 En esta mañana, todos los que están aquí presentes, sea quien fuera, sin excepción, 여러분 도둑질을 했든지 hayan robado ustedes, 여러분 정말 뭐 간음을 했든지 ustedes hayan adulterado 사기를 쳤든지 o hayan estafado, 어떤 죄를 지었든지 간에 sea cual fuera el pecado que hayan cometido, 예수님이 여러분 죄를 사했다는 사실을 믿으면 si creen en la realidad de que Jesucristo ha perdonado el pecado de ustedes, 마음에서 난 씻어졌구나 그 믿어졌을 때 en el corazón de ustedes, si llegan a creer, yo fui lavado, 믿음으로 깨끗해진 겁니다. con la fe quedan limpios. 여러분 어떤 죄를 지었든지 Sea cual fuera el pecado que hayan cometido, 우리는 불가능하지만 es imposible para 예수님 nosotros, 말씀 믿는 믿음으로. pero con la fe de creer en la palabra de 자, 이제 Jesús. 예수님은 죽은 나사로를 살리려고 하시죠. Jesucristo quería salvar a Lázaro que murió. 그 일을 위해서 어떻게 해야면 Pero por ello, ¿qué es lo que debe hacer? 마리아와 예수님 마음이 하나가 돼요. El corazón de María y Jesús debe ser uno 마리아에게 역사할 수가 있고 y puede trabajar en María, 마르다하고 예수님이 한 마음이 돼야 y Marta y Jesucristo debe tener un mismo 마르다에게 corazón 역사할 수 있고 para que pueda trabajarse dentro de Marta. 여러분하고 예수님이 한 마음이 돼야 Ustedes deben tener un mismo corazón con 역사할 수가 Jesucristo. 있고 Así únicamente 여러분 Dios 병을 puede 고칠 trabajar. 때도 Cuando ustedes son curados de la 예수님이 enfermedad, 이런 병을 고친다고 하는데 Jesucristo dice que cura esta enfermedad. 내 병을 고치시겠구나 Jesús va a curar mi enfermedad. 이렇게 믿을 때 Cuando lo creen de esa 예수님 manera, 마음하고 여러분 하나가 됩니다. llegan a ser uno con el corazón de 그때 Jesús. 이런 마음의 역사라는 거죠. En ese momento trabaja en el corazón de 예수님은 ustedes. 나사로를 살리러 왔기 때문에 Jesucristo vino a salvar a Lázaro. 죽은 무덤 안에 있는 나사로를 일으키기 전에 Antes de levantar a Lázaro que está en el 마리아의 sepulcro, 마음 안에 죽어 있는 나사로. es el Lázaro que está muerto en el corazón de Marta y María. 마르다의 마음 안에 죽은 나사로를 살려내면 Cuando revive Lázaro que está muerto en el corazón de Marta y María, 무덤 안에 있는 나사로 저절로 살아나는 거예요. Lázaro que está en el sepulcro automáticamente 근데 이제 revive. 나사로는 죽었는데 Lázaro está muerto, 예수님 눈에는 살았습니다. pero en los ojos de Jesucristo está 근데 vivo. 마리아 마르다 눈에는 죽은 Pero en los 겁니다. ojos de Marta y María está muerto. 마리아 마르다 자기 생각을 믿느냐? Marta y María, ¿deben creer en su 예수님 pensamiento 말씀 믿느냐? 그게 o deben creer 중요한데 en la palabra de Jesucristo? Eso es lo 마리아 마르다 importante. 예수님을 믿기 위해서는 Para creer en el Señor Jesucristo, Marta y María, 내가 볼 때 죽은 오빠라고 한 내 판단이 버려져야 한다는 거예요. ese juicio que dice que mi hermano está muerto, eso debe ser desechado. 만약 여러분 속에 그런 일이 일어나면 Si en ustedes ocurre algo así, 여러분도 ustedes también 살아난 경험을 할 수가 있어요. van a experimentar la experiencia de revivir. 그래서 우리는 Nosotros por 예수님을 eso 인간으로 믿는 게 아니라 no creemos en Jesús como un ser humano, 하나님으로 믿는 것입니다. creemos en Jesús como a Dios, 하나님으로 믿는 creemos a Jesús como Dios. 예수님은 죽은 나사 살릴 수 있어. Jesús puede salvar a Lázaro que 그래서 murió. 그 이제 예수님은 지금 나사로를 살리려고 안 하고 Jesucristo no trata de salvar a Lázaro, 마리아 마르다 마음에 죽어 있는 그 마음 있는 걸 살리려고 desea salvar a ese Lázaro que está muerto en el corazón de Marta y María. 네 오빠가 살리라. Tu hermano va a resucitar, verán la gloria de Dios. Y le dice aquello. 우리는 지난 추석에 Nosotros, en el feriado de la cosecha, 피지 대사님이 저희들 가까이 있는데 la embajadora de Fiji es bien cercana a nosotros. 피지 대사관 관사에 가서 토요일마다 다는 못 가지 몇 번씩 가 성경 공부를 했습니다. No son todos los sábados, pero los sábados suele ir a la oficina de la embajada para realizar estudios bíblicos. 피지 대사님이 한국 여행을 하는데 잘 모르니까 여행을 좀 같이 하고 싶다 그래서 Ella deseaba viajar por Corea, pero ya que no conocía bien, no podía viajar. 한 번은 참외밭에 같이 갔습니다. Una vez fuimos nosotros en el campo de melones
estaba feliz. 그래서 이번에 추석에 저들이 그 안동에 그 대사님이 추석에 시간 있다 그래서 한 모시고 어딜 갈까 하다가 사과밭에 가기로 했어요. En el feriado de la cosecha, la embajadora nos dijo que tenía tiempo y queríamos ir nosotros en el campo de manzanas. Pensábamos en dónde ir, es en Andong. Y fuimos en la región de Andong para recoger manzanas. 제가 이제 시간이 없는데 No había mucho tiempo, 사과밭에 오라 그래서 tanto nos pidieron para que 그러나 이제 vayamos en el campo de la manzana. 하루 종일 오후 내내 사과를 땄어요. Y toda la tarde con los hermanos íbamos recogiendo las manzanas. 저는 사과를 참 좋아해요. A mí me encantan las manzanas. 미국에 있는 제 아들 집에도 사과를 심었어요. Y hemos plantado árboles de la manzana en la casa de nuestro hijo. También en Springfield, donde compramos la universidad, también plantamos árboles de manzana. También en la casa de Retiro Tedo plantamos árboles de manzana. Y realmente las manzanas crecieron mucho en la casa de Retiro Tedo. Ustedes no pudieron ver. Sí, dice que en el primer periodo uno tiene que sacar todo y sacamos todo y ha madurado muy bien. El año que viene tenemos planeado plantar 500 plantas de manzana. Y cuando sacamos la manzana, queremos hacer un festival de manzanas y que todos los hermanos vengan. Vamos a recoger manzana, vamos a compartir la palabra. Creo que será buenísimo. En Springfield, cuando vamos delante del instituto, hay un camino y yo empecé a dibujar. Ya comienza a caer las ramas de la manzana. Y cuando estén los árboles de la manzana en el camino rojos, la gente dirá, sí, esa región donde tienen las manzanas. Y que no recojan, que no tomen. Y yo allí planté árboles de manzana. Ese día no pudimos ir. Y luego, cuando llamé, pastor, manzanas de verano ya se han recogido todo. Pero las manzanas de otoño después de 20 días podrán recogerlo. Y luego, de otro huerto de al lado, pastor, venga. Hay una manzana, un árbol que todavía no se ha recogido todo, entonces uno puede tomar de allí. Y fuimos. ¿Dónde era allí? Está en un bosque profundo de camino de Andong a Cheongsong. Hace 8 años atrás hemos construido un salón de culto en Cheongsong y para tener culto de inauguración fuimos nosotros. Yo fui de Seúl con los seminaristas desde Seúl. Llegamos a Cheongsong y nosotros almorzamos, tuvimos culto de inauguración, nos dirigimos a Andong y nosotros cenamos en Andong, tuvimos culto y terminando el culto queríamos venir a Seúl. Y yo no he llevado realmente el carro, fui en bus. Terminando el culto de inauguración en Cheongsong, ustedes conocen esa torta de arroz después de la celebración y luego partimos como las 4 de la tarde, queríamos ir a Andong y nosotros empezamos a ir hacia el bus. El pastor Kim Young-gyu vino junto a mí. Pastor, es mucho más rápido cuando uno va por la carretera de la nación. La hermana dentro del bosque, su marido está enfermo. Vamos allí.
Uno tiene que ir sí o sí en esos lugares. Vamos, dije. 그건 차를 안 가져갔는데 Y yo no llevé mi carro. 자매님이 자기 차를 타고 산소 따라가고 La hermana iba con su carro al bosque. 김영재 목사 우리 몇몇이 뒤에 이제 성령차 타고 뒤 따라갔어요. El hermano Kim Yong-ju y nosotros así le seguíamos con otro carro atrás. 차가 오는 걸 만나면 피할 데가 없어요. Cuando vienen carros del lado contrario no hay espacio. 근데 마침 오는 차가 없어가지고 Y por suerte no había carro que venía. 굉장히 높고 험해요. Es bien alto el camino y es salvaje. Y cuando fui 30 minutos, llegamos al monte. 자매님 이야기를 들었는데 Yo escuché lo que la hermana nos decía. 이 자매는 산을 그렇게 좋아했대요. Esta hermana ama la montaña. 저도 산을 좋아하는 편이에요. A mí también me encanta la montaña. 근데 산에서 산이 너무 좋아 산에 갔다가 남편을 만났어요. Y de tanto que le gustaba la montaña, fue al monte y se encontró con el marido. 둘이 산을 너무 좋아해가지고 Ya que los dos aman la montaña, 결혼을 했어요. se casaron 그래서 이제 사과 농사를 짓는 거예요. y ellos empezaron a cultivar manzana. 근데 이 자매님이 산 속에 살다가 Ella, viviendo en medio del monte, 지금은 저희들 교회는 구원을 받았어요. ella se encontró con nuestra iglesia, recibió la salvación. 그러니까 이제 똑같은데 남편이 아내를 따라가지 이 교회 나오면 더없이 좋은데 Ah, qué bueno sería si el marido le sigue y congrega a la iglesia. 우리 교회를 안 나온 거예요. El marido no venía a nuestra iglesia. 자매가 남편 따로 이제 나와요. Y la hermana iba así a la iglesia y el marido iba a otro lugar y se enojó el marido y no le permitía venir a la iglesia y empezaron a pelear. 그날 그 집에서 구역 예배를 보는 거예요. Un día tenían realmente 남편 너무 화가 culto de célula en la casa. 물을 뜨겁게 끓여가지고 El marido se enojó, empezó a hervir agua y comenzó a derramar. Y todos recibieron bautismo de agua. 너무 남편 핍박이 심해요. Era tan fuerte la persecución del marido. 근데 이제 그리고 며칠 후에 Después de unos días, 남편이 경운길 몰고 가다가 el marido iba en un tractor 그 비탈길에서 굴렀어요. y en un precipicio él cayó y comenzó a rodar 남편이 식물 인간이었어요. y quedó en estado vegetativo el marido. 전혀 움직이지 못하고. No podía moverse para nada el marido. 근데 아내가 제가 왔을 때 막 아내가 여자가 장수들 막 상자 들고 막 올라갔다 내려갔다 하는데 Cuando yo fui a esa casa, 뒷몸으로 가도 힘들었는데 ella parecía realmente, no se imaginan, tremenda. Iba con las cajas de acá para allá. 그날 아침에 Esa mañana, esta hermana, 청송의 헌당예배에서 박옥수 목사 온다는 이야기를 들었어요. cuando escuchó que en Chongson el pastor Oxupar vendría para el culto de inauguración, que vendría Andong, y se despertó temprano a la mañana. Le bañó al marido, le cambió la ropa y le acostó al marido. Y le dice, 여보 오늘 querido, hoy 안동에 박옥수 목사님이 오신다. Pastor Oxupar vendrá en Andong. 내가 가서 잘하면 안동에 청소에서 안동까지 오는 길 사이 우리 집이 있으니까 Si tengo suerte, ya que nuestra casa está de ida de Chongson a 박옥수 Andong, 목사님 내 초청해서만 우리 집에 오실 수 있으면 와 당연히 위해서 기도하기로 invitaré al Pastor Oxupar, si él puede venir, que él venga y ore por ti. 그래서 이제 나간 거예요. Entonces ella fue. 아침 일찍 안동 교회 가서 Fue temprano a la iglesia de Andong y se encontró con el pastor. Fue a Chongson, almorzó, estuvo en el culto de la inauguración. Y a las 5:30 vino allí. 남편이 굉장히 반갑게 맞아주더라고요. El marido realmente estaba muy feliz cuando me recibió. 남편을 위해서 복음을 전했어요. Yo anuncié el evangelio por el marido ese día. 예수님께서 어떻게 우리 죄를 사신 그 Como Jesucristo perdonó nuestro pecado, de eso hablé. 굉장히 죄산 받고 기뻐했어요. El marido obtuvo el perdón del pecado, estaba muy feliz. 남편 머리 안수를 하고 Y pusimos la imposición de mano y le pedimos la salud. 남편은 한쪽에 누워 있어서 욕창이 걸려가지고 Realmente, sí, él estaba por un lado y tenía realmente 그 뒤에 남편 en la piel, 몸이 굉장히 좋아졌어요. ay, realmente irritaciones. Luego mejoró tanto y él vino a la campaña de Daegu y estaba muy contento de verlo. 그 Luego, 다시 원하는 가수원이 그 가수원이었어요. el huerto que nos decían para que vayamos era ese. 나는 잘 몰랐는데 가보니 그 형제님입니다. Yo no sabía y era ese hermano. 근데 너무 놀란 거는 Y tanto me asusté. 죄산 받고 난 뒤에 Obtuvo el perdón del pecado. 이 사람이 뭐
정말 건강해집니다. Y él estaba con tanta 아직 salud. 걷진 못하는데 Aunque no podía caminar 전동 todavía, 휠체어를 타고 estaba sobre la silla de ruedas. 방송실 그 사진이 있어요. Ustedes tienen esa foto. 아, 예, 이게 아주 여기 이제 있는 거 여기 하얗게 보여 이분이 그분 밭입니다. Este es el campo. 예, 이게 사과나 지금 사과 딴 겁니다. 밑에 많이 놓여 있죠. Ustedes ven, estas son las plantas de la manzana que hemos 저게 tomado. 아주 계단이 심합니다. Sí, 이제 es 계단으로 돼서 그렇지. bien inclinado, aunque está hecho por escaleras. 등산 이제 산에 올라오는 겁니다. Y nosotros estamos subiendo al monte. 그래서 이제 현장감 있게 이제 사진을 앞으로 많이 내요. Sí, ahora, 많이 갔어요 그날. para que puedan sentir ese lugar, vamos a mostrarle muchas fotos. Y nos estaba esperando el marido. 형제가 El 전혀 hermano 딴 사람이 됐어요. se convirtió en una 아직 persona 걷지 totalmente 못하지만 distinta. Todavía no 손도 puede 아직 caminar. 온전치 못한데 Todavía sus manos 이게 no lo puede usar perfectamente. 너무 변한 거예요. Pero había cambiado tanto. 제가 하나님 앞에 감사했어요. Estaba tan agradecido ante Dios. 그래가지고 이제 거기서 오전에 저 사과 따고 Recogimos manzana a la 그리고 이제 mañana. 막 식사하고 Luego comimos 형제 예배 드렸어요. y tuvimos culto con el hermano. 그래가지고 Y luego teniendo culto, 그 막 형제하고 한참 기도를 하느라고 예배 교제하는데 nosotros teníamos comunión, orábamos con el hermano. 미국에 있는 딸이 나한테 전화를 했어요. La hermana, mi hija de Estados Unidos me llamó 그래서 막 이야기를 하는데 y me iba 형제가 hablando. 어디만은 El hermano miró. 단장님 ¡Ah, conductora! 그 단원들하고 우리 안동 사과밭에 오세요. Por favor, venga a nuestro campo de manzana junto con el 음악을 두 coro. 곡이나 했어요. Y se conmovió la conductora, cantó 2 canciones. Era muy conmovedor. 형제가 다 모든 게 변했어요. Cambió todo en el hermano. 가수원이 변하고 Cambió el campo, 마음이 변하고 cambió el 몸도 corazón, 변하고 cambió su cuerpo. 그래가지고 가수원에 옛날 그냥 비탈로 있으니까 막 굴르기 좋은데 계단을 만들어가지고 사과나무를 심어서 Es inclinado el campo, fácilmente uno puede rodar, pero han puesto escaleras. 휠체어 타고 다니면서 또 그냥 조그마한 크레인 타고 가면서 막 올라가 다 하는 거예요. Y en un pequeño tractor se movía y en una pequeña 그 주변에 grúa y 어느 así 가수원도 podía 그런 hacer 가수원이 todo. 없는데 No hay un campo igual que ello. 이 가수원 너무 사과 크고 잘 맺고 Es grande la manzana y tiene tantos frutos y cambió la casa. Jesucristo 그 llegó 사람 인생을 바꾼 거예요. y cambió la vida de ese hombre. 얼마나 감사한지 Estamos tan agradecidos 감격을 했어요. y nos conmovimos. 이번에 또 그 헤지브라시오에서 다큐멘터리 또 가자 그래 또 갔어요. Y también en Heji Brasil nos dijeron que queríamos ir allí para hacer el documental. Ellos dijeron que querían ir. Entonces el director que 사과 너무 filmaba 좋다고 하면 많이 사가지고 compró tantas manzanas porque dijo que era buena la manzana y que por favor le mande a Seúl. 너무너무 이렇게 감사한 거예요. Y tan agradecidos nos 예수 sentimos. 그리스도가 그 마음에 와서 Jesucristo viniendo del corazón de él, 죄 사함을 받은 뒤에 después de obtener el perdón del pecado, 예수님을 믿는 믿음이 우리 속에 들어오는 과정인데 la fe de creer en Jesucristo entra a nosotros y viene a hacer ese proceso, 우리를 가로막고 있는 게 있어요. pero hay un muro que va impidiendo. 우리 생각인 거예요. Es nuestro 이 pensamiento. 생각을 비우면 Cuando vaciamos ese pensamiento, llegamos a tener un mismo corazón con 자, Jesús. 우리가 성경 말씀을 찾아봅시다. Vamos a leer la Biblia, una parte. 마태복음 San Mateo. 9장 5절. San Mateo 9:5. 9장 1절부터 읽고 있어요. Vamos a leer del 9 al 예수께서 1. 배우로서 건너가 본 동네에 이르시니 침상에 누운 중병자의 사람이 데리고 오거늘 저희 믿음을 보고 중병자에 이르신 소자 아니면 네 죄 사함을 받았느냐. Entonces entrando Jesús en la barca, pasó al otro lado y vino a su ciudad. Y sucedió que le trajeron un paralítico tendido sobre una cama. Y al ver Jesús la fe de ellos, dijo al paralítico: ten ánimo, hijo, tus pecados te son perdonados. Entonces algunos de los escribas decían dentro de sí: este blasfema. Y conociendo Jesús los pensamientos de ellos, dijo: ¿por qué pensáis mal en vuestros corazones?
내 죄 사함을 받았느라 하는 말과 일어나 걸어가라 하는 말이 어느 것이 쉽겠느냐. Porque ¿qué es más fácil decir los pecados te son perdonados o decir levántate y anda? 예수님 말했어요. Jesucristo dice, 네 죄 사함을 받았느라는 말과 일어나 걸어가라 하는 말이 어느 것이 쉽겠습니까? ¿por qué? ¿Qué es más fácil decir los pecados te son perdonados o decir levántate y anda? 예수님이 네 죄 사함을 받았느라 그 말을 하시기 위해서는 Jesucristo para decir tus pecados te son perdonados, 십자가에 못 박혀 피를 흘리고 죄를 다 씻은 뒤에 할 수 있는 이야기고 crucificado en la cruz después de derramar toda la sangre, eso puede decir él. 네 그 일어나 걸어가라 하는 이야기는 그냥 안 집에 안 박혀도 할 수 있는 이야기니까. Pero levántate, toma tu lecho y anda. Esta palabra lo puede decir aunque no se crucifica. 네죄 사함을 받았느라 말과 일어나 걸어가는 어느 게 쉬우냐? ¿Cuál es más fácil? Levántate, toma tu lecho y anda o tus pecados te son perdonados. 예수님께서 우리 죄를 사는 것 말고 이런 자를 걸어가는 훨씬 쉽다. Es mucho más fácil decir levántate, toma tu anda. Levántate, toma tu lecho y anda. En lugar de decir tus pecados te son perdonados. Pero yo soy Señor Jesucristo. 이런 저 걸어가는 그 말만 말고 No solamente esa palabra levántate y 네 죄 anda. 사함을 받 그 말도 할 수 있다. Yo puedo decir los pecados te son perdonados también. 아멘. Amén. 우리 그 말을 믿으면 Si creemos en esa palabra, 놀라운 역사가 일어나. ocurre una manifestación maravillosa. 그 형제의 집에 모든 게 달라. Todo lo de la casa de ese hermano cambió. 욕창 때문에 막 누워가지고 다 공두에 헐고 막 그런데 Realmente él habría sufrido tanto por la úlcera y en la piel, pero Dios perfectamente le curó. 힘을 주어서 El anciano Juan le dio el medicamento Sehim 정말 이분 너무 완전히 세상 y él quedó completamente nuevo. 기쁨이 가득 차고 Estaba feliz, tenía agradecimiento. 그 사과 오늘 아침에 그 사과 먹었어요. A la mañana comía aquella 그 manzana. 사과 좋아해서 A mí me encanta la manzana. 얼마나 감사한지 몰라. No se imaginan cuán agradecido me siento. Lo importante que es, 우리가 볼 때 cuando nosotros vemos 이런 더러운 죄가 어떻게 다 씻어져? este pecado tan sucio, ¿cómo lo vamos a lavar? 우리는 생각은 그렇습니다. Nuestro pensamiento es así, 그러나 예수님은 인간이고 하나님입니다. pero Jesucristo es hombre. 네 죄 사함을 받았느니라. Tus pecados te son perdonados. 이렇게 말씀하시면 Si lo habla de tal 죄 manera, 사함을 받은 겁니다. ha obtenido el perdón del pecado. 우리는 그렇게 믿는 겁니다. Así nosotros lo creemos. 아멘. Amén. 아멘. Amén. 우리 생각을 보니까 Cuando vemos nuestros pensamientos, 어제도 거짓말하고 ayer 오늘도 mentimos, 도둑질하고 hoy robamos, 미워하고 부부와 odiamos, 싸우고 el matrimonio se ha peleado. 난 죄가 있는 것 같아. Yo siento como que tengo pecado, 그런데 pero 예수 네죄 사함을 받아. Jesucristo dice, tus pecados te son perdonados. 만일 예수님이 그렇게 말씀하시면 Si Jesús nos habla así, 죄 사함을 받은 겁니다. hemos obtenido el perdón del pecado y punto. 그걸 안 믿으니까 Ya que no cree en eso, 죄인이란 겁니다. uno es pecador. 오늘 예수 믿지 제일 안 믿는 사람 누구냐? ¿Quién es el que no cree en el Señor Jesucristo? 교회 안에 와 있는 사람들이. Esas personas que están dentro de la iglesia. 와서 죄인입니다. 죄인입니다. Ah, Señor, soy pecador, soy pecador, Señor, soy pecador, pecador. 말도 안 되는 이야기인데. Es algo que no tiene sentido. 죄 사했다면 죄 사함을 받은 겁니다. Jesucristo sí dice que nos perdonó, hemos obtenido el perdón y punto. Pero en la Biblia nos dice en tantas ocasiones, 빽빽한 구름에 사라진 것. yo deshice tus pecados como las 내 죄를 nubes 안개에 사라진 것. y como deshice las nieblas. 그만하였으면 내게로 Yo lo deshice. 저희 죄와 저희 허물은 내가 다시 No me 기억지 acordaré más de tus pecados y transgresiones. 다시는 다시 제루의 제사들 그시 Y ya no hay más ofrenda por el pecado. 성경에 수없이 많이 있는데 En miles de partes la Biblia dice esto. 우리는 인간 생각에서 떠나서 예수님 생각으로 들어가야 하는데 Saliendo del pensamiento del hombre debemos entrar en el pensamiento de Jesús, 머물러 있어. pero nosotros permanecemos en nuestro pensamiento. 사랑하는 여러분, Amados 오늘 hermanos, 아침에 이 설교를 준비하면서 yo preparando esta prédica esta mañana, 저는 생각 하나를 했습니다. me puse a pensar en una cosa. 이제 우리 교회 성도들이 Hermanos de nuestra iglesia ahora, 죄 사함 받았다고만 말하지 말고 no digan que solamente han obtenido el perdón del pecado, por favor. 내게 역사한 일들을 이야기할 수 있게 되길 바랍니다. Espero que puedan decir las cosas en las que Dios se ha manifestado en ustedes. 성경에서 예수님 피가 여러분 죄를 사했다 여러분 그걸 믿은 것밖에 없었어요. Ustedes solamente han creído lo que en la Biblia dice, que Jesús ha lavado nuestro pecado y han obtenido el perdón del pecado. 그다음에 하나님 역사할 거 믿으면 Y si ustedes creen que Dios se va a 예수님 manifestar, 말씀하시기를 Jesús dice 네죄 사함을 받은 그 말하고 esa palabra en la que dice tus pecados te son 일어나 내 perdonados. 자를 들고 가라.
levántate, toma tu lecho y anda. 어느 것이 쉽겠습니까? ¿Cuál sería más fácil? 예? ¿Sí? 우리 일어나 내 잘 들고 그게 훨씬 쉬운 거야. La palabra que dice levántate y anda es mucho más fácil. ¿Por qué? 네 제사함 받는 그 이야기를 하기 위해서는 Porque para decir los pecados te son perdonados, 십자가에 못 박혀 죽어야만 가능. debe morir crucificado en la cruz. 그냥 일어나 내 잘 들고 그러는 그 이야기는 Pero la palabra que dice levántate y anda, 예수님 능력이 바로 가서 suficientemente 피 Jesucristo, 한 번 안 흘려 땀 한 번 안 흘려도 되는 거예요. no hace falta que derrame el sudor, la sangre. 예수 죄를 다 사해 놓으시고 Jesucristo ya perdonó el 이 제사함 pecado 받으니라 그랬기 때문에 y así uno obtiene el perdón. 예수님이 제사함 받았다면 받았다. Cuando Jesús dice, obtuviste el perdón del pecado, lo 예수 내 obtuviste, 제사함 punto. 받았다고 말하셨다. Sí, Jesucristo dijo que mi pecado ha sido 그 perdonado. 나에게도 그렇지 죄를 날 제사했다고 말하신 거다. Entonces me ha dicho a mí que yo obtuve el perdón del 그렇게 pecado. 믿는 거예요. Es creer de tal 자, manera. 여러분 만일 그렇게 믿는다면 Si ustedes creen de tal manera, 여러분 삶에 이런저런 어려움이 있습니다. en la vida de ustedes tienen estas y aquellas dificultades. 어떤 사람이 암에 걸렸고 Algunas personas tienen cáncer, 어떤 사람이 유방암에 걸렸고 algunas hermanas tienen cáncer 수술을 del 했는데 pecho 재발이 되고 y se operó, pero volvió a 그렇습니다. brotar. Es así. 근데 Pero, 예수님 뭐라고 했습니까? Jesús que dice, 내 죄 사함을 받았느니라. tus pecados te son perdonados. El pecado ha sido perdonado. 맞습니까? ¿Correcto? 그걸 믿는 겁니다. Es creer en eso. 맞아요. ¿Correcto? 그렇죠. ¿Verdad? 그다음 여기서 뭐라? ¿Y qué dice? 내 자리를 들고 걸어가라. Levántate y anda. 예수님 일어나 내 자리를 들고 가는 그런 말은 십자가에 못 안 박혀도 할 수 있어요. 예수님 Jesucristo, 너무 쉬운 거예요. Por más que no se crucifique, puede decir levántate y anda. Es algo muy fácil. 네, Pero 믿지 않았다. la gente no ha creído. 마리아 말다가 믿지 않았다는 거예요. Marta y María no ha creído. 예수님께서 말씀했어요. Jesucristo dice, 돌을 옮겨 놓아라. saca la piedra. 주여 죽은 지 나흘이라 벌써 냄새가 난다. Señor, hace 4 días que murió y es de. 예수님 말씀하셨어요. Jesús dice, 내 말이 si 네가 crees 믿으면 하나님의 영광을 보리라 하지 않았나. en mi palabra, ¿no te he dicho que verás la gloria de Dios? 예수님 믿었어요. Había creído en Jesucristo. 문이 열렸고 Habían quitado la piedra. Lázaro que murió 자, resucitando 이제 salió. 우리는 Nosotros ahora, 예수님을 우리 계산기 안에 넣어서 예수 판단하지 마십시오. por favor, no juzguemos a Jesucristo poniéndolo en nuestra calculadora. 하나님이신 걸 믿으세요. Crean de que Él es Dios, 전능하신 하나님이신 겁니다. es Dios 우리 죄를 산 todopoderoso. 것뿐 아니라 No solamente perdona 우리가 nuestro 다친 pecado, 모든 문제 해결해 주시는 하나님을 믿으세요. crean en ese Dios que resuelve junto con nosotros todos los problemas. 최요한이가 Johan Choi, 그 말 믿은 것밖에 없어요. lo único que hizo es creer en esa palabra. 죽어야 할 사람인데 Era una persona que debía morir. 오늘 아침에 일어났어요. Al día siguiente había revivido. 건강합니다. Estaba con tanta salud, se casó, 새 아이 아빠가 됐어요. es padre de 3 hijos. 엄마 얼마나 아이들이 예쁜지. La mamá y los niños son tan bellos. Es maravilloso. 여러분, Señores, 하나님은 Dios, 예수님은 우리 Jesús, 강남 교회에 en la iglesia de Gangnam, 형제자매들 속에 일하기를 원합니다. desea trabajar en los hermanos de la iglesia de 우리 Gangnam. 죄만 살 뿐 아니라 No solamente 우리 속에 역사 perdona nuestro pecado, sino manifestándose en nosotros, se ponen todas las dificultades en lugar de nosotros y desea realmente otorgarnos la gracia. 인간의 머리를 믿지 말고 No crean con la mente del 내가 볼 때 hombre. 불가능하지만 Aunque parece imposible ante nuestros ojos, 주님은 하나님이야. el Señor es Dios. 하실 수 있어. Él lo puede hacer. 이 병도 고칠 수 있어. Puede curar tu enfermedad. 여러분, 이런 Señores, 병이 앞으로 있을 수 있습니다. puede que surja estas y aquellas enfermedades en ustedes. 알겠습니까? ¿Entienden? 제가 위장이 안 좋았을 때 Mi estómago estaba enfermo. 금방 나았어요. Creí en la palabra y rápidamente me 심장이 curé. 아파서 Cuando 거의 죽을 estaba 뻔했는데 enfermo del corazón, casi me muero, me curé. 정말 불가능한 일들이 참 많아요. Cosas imposibles ha habido en tantas ocasiones, 예수님은 하나도 어렵잖아요. pero para Jesucristo no es para nada 그래서 그 difícil. 모든 이기는 능력이 있어요. Jesucristo tiene el poder para superar 그 todo. 말씀 우리 마음에 받아들여서 Cuando aceptamos aquella palabra en nuestro 믿기만 corazón, 하면 con solo creerlo, 되는데 es posible. 안 될 것 같으니까 Pero ya que no parece posible, se preocupan, 염려하고 se angustian, 밤잠 못 자고 no pueden dormir a la noche, no pueden comer 비실비실하고 y están así sin fuerza. 그런 사람들이 많습니다. Hay muchas personas que son así. 이제 여러분 우리는 Ahora, señores, nosotros, 생각을 접고 nuestro pensamiento dejando a un lado. 말씀을 믿읍시다. La palabra de Jesucristo 그래서 debemos 여러분 creer. 삶 모든 문제가 En la vida de ustedes todo problema. 예수님으로 말미암아 해결되게 합시다.
por Jesucristo vamos a hacer para que se resuelva. 아멘. Amén. 예수의 능력으로 일을 하십니다. Con poder Jesucristo trabajará. 아멘. Amén. 그러면 Entonces, 여러분은 작은 예수가 됩니다. ustedes serán Jesucristos pequeños 여러분 가정에서, en la familia de ustedes, 직장에서, en el trabajo de ustedes, 이웃들 사이에서, entre los vecinos. Serán Jesucristo 그리고 pequeñito. 여러분을 통해서 Y mediante ustedes, 예수님께 나타나는 그 역사가 Jesucristo se manifestará. 일어나는 걸 Esa manifestación de Jesucristo surgirá en 참 ustedes. 많은 사람 죽어가다가 He visto como tanta gente que iba muriendo. Cuando le enseñábamos la fe, ellos revivían. 최수연이도 그러고 Suyeon Choi lo 남경 mismo, 목사도 그렇고 también el pastor Nam Kyung-yeon, el hermano Kim Chung-won. 많은 사람들이 Aparte de ello, 역사하는 걸 봤어요. tantas personas yo he visto cómo había surgido la manifestación. 생각을 버리고 Dejando nuestro pensamiento, 예수를 믿는 겁니다. es creer en ese Señor Jesús. 그러면은 이 시대의 작은 예수가 됩니다. Ustedes son Jesucristo pequeño en este 여러분을 periodo. 통해서 예수님이 살아 일합니다. Mediante ustedes, Jesucristo estando vivo trabaja. 가능하다고 생각지 말고 No digan que es imposible. 예수님이 여러분 안에 계십니다. Jesucristo está trabajando dentro de ustedes. 말씀을 믿으세요. Crean en esa 그래서 palabra. 우리가 하나님 앞에서 Delante de Dios, 믿음으로 살면 cuando vivimos con fe, 전혀 다른 사람으로 변하게 됩니다. ustedes cambiarán a personas totalmente distintas. 믿습니까? ¿Creen en ello? 우리 교회가 달라졌으면 좋겠습니다. Espero que nuestra iglesia 모든 empiece a 면에 cambiar. 주를 믿는 믿음을 가지고 En todos los aspectos, teniendo la fe de creer en Dios. 예수님을 여러분 통해 나타나셔서 Espero que Jesucristo que se haya manifestado se 여러분 manifieste en 당면한 어떤 ustedes. 문제든지 Sea cual fuera lo que le llegue a ustedes, 역사하시고 el Señor Todopoderoso obrando en ustedes, 참된 하나님의 자녀가 돼서 siendo hijos verdaderos de Dios, 예수님을 나타내고 manifestando a Jesús, 하나님께 영광을 돌리고 glorificando a Dios, 예수 위에 살고 viviendo por Jesucristo. 여러분 예수님 여러분을 통해서 예수 나타내는 귀한 예수님의 지체가 되기를 바랍니다. Espero que sean miembros preciosos del Señor en el que el Señor Jesucristo se manifieste por ustedes. 아멘 한번 할까요? Amén, vamos a hacer. 믿습니까? ¿Creen? 사실 우리 지금까지 이론으로 했던 거 다 제껴버리고 Todo lo que conocíamos por teoría, vamos a hacerlo y ponerlo a un lado. 자세히 알아서 Cada palabra, conociéndolo de manera detallada, creyendo. 예수님 같은 마음을 가지시고 Espero que tengan el mismo corazón con 영광 있는 Jesucristo 삶을 사시기를 바랍니다. y una vida gloriosa. Espero que ustedes vivan. 전 그걸 그립니다. Yo dibujo 우리 eso, 형제 ese hermano, esa hermana, 예수님의 영으로 con el Espíritu de Jesucristo, 복음 위에 살고 viviendo por el Evangelio, 예수님 능력을 나타내는 manifestando el poder de 이 Jesús. 시대의 작은 예수들입니다. Son Jesucristos pequeños en este 우리 periodo. 모두 예수님과 하나입니다. Todos somos uno con 믿기만 Jesucristo. 하면 Solamente si creemos, estando vivo, Él trabajará. 아멘. Amén. 감사합니다. Muchas gracias.